Yan, lakasan. Sige, huwag mong puputulin. Isa pa. 1, 2, 3. Wala. Sige, diretso lakasan. Sige, ayan. Umikot na si baby. Sige, tuloy. Diretso lang. Sige lang. Okay. Sige, very good. Diretso lang po. Sige, sige, sige. Sige lang. Isa pa. 1, 2, 3. Push. Sige, diretso, diretso. Pag sinabi kong dahan-dahan, huwag ililiyad yung likod. 1, 2, 3. Push. Okay, sige. Tuloy, tuloy. Tuloy mo lang. 1, 2, 3. Push. Very good. Sige, diretso lang. Sige, sige. Isa pa. Habaan mo. Tapos lakasan mo yung air mo. Isa pa. Sige. Sige. Open mo yung bibig mo para makahigop ka ng malakas. Ayan. Ayan na. Sige. Diretso lang. Diretso. Very good. Dahan-dahan lang. Pag sinabing dahan-dahan, sige. Support natin para hindi na mapunit. Go. Oops. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Please. Okay. Good girl si baby. Okay.